yisem n Ṛebbi aḥnin ittsemmiḥen, d ṣṣlat d ṣṣabiran. Akkagi ay atmaten, neǧǧa-yawen lehna, talwit, ar tufat. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. S yisem n Ṛebbi aḥnin ittsemmiḥen, d ṣṣlat d sslam n Ṛebbi ɣef nnbi ucbiḥ. Ihi akka ay atmaten a tisetmatin, ad nettkemmil tadwilt-nneɣ umi neqqar tiṣaḥabiyin i ibeccer nnbi ucbiḥ s lǧennet. Ass-a ma yebɣa uḥnin ad nidir akked yiwet n tṣaḥabit n twacult n nnbi ucbiḥ. Tagi d yelli-s n nnbi ucbiḥ. Tagi mu qqaren tajeǧǧigt n nnbi ucbiḥ, Faṭimatu Zahra, i yella nnbi iḥemmel aṭas aṭas. Ihi, yiwen ubrid yenna nnbi ucbiḥ fell-as, yenna-yas i nettat, iqqar-d belli yenna-d d tagellidt n tlawin n lǧennet. Amek i qqaren s taɛrabt, سيدة نساء أهل الجنة, neɣ s trumit, la reine des femmes du paradis. Akkagi i d-yenna ɣef lalla Faṭima Zahra. Yenna-d yiwen ubrid fell-as, Faṭima d amur seg-i, win ad tt-iserfun iserfa-yi. S taɛrabt, فاطمة بضعة مني. Aya ma d-yenna s trumit, c'est une partie. فاطمة بضعة مني، من آذاها فقد آذاني. Win i tt-iḍurren, win i tt-iserfun, iserfa-yi. Lalla Faṭima Zahra. Uqbel ihi ad nebdu ay atmaten ad d-neḥku tudert n lalla Faṭima Zahra, ad nsuter s Ṛebbi i wakken ad aɣ-d-yefk tazmert, lehna, tamusni. Ma d yelli-s n urgaz yifen irgazen merra, d yelli-s n nnbi ucbiḥ, d yelli-s tamecṭuḥt, amek i neqqar, d tamaẓuẓt n nnbi. Tlul lalla Faṭima deg useggas anda Qurayc ɛeddan i wakken ad ɛawden ad bnun Lkaɛba Lmucerrafa, axaṭer yella yeɣli lḥiḍ-ines. 5 iseggasen uqbel ad d-yers lwaḥy ɣef nnbi ucbiḥ i d-tlul lalla Faṭima. Yemma-s n Faṭima Zahra d lalla Xadiǧa, tameṭṭut n nnbi, tameṭṭut neḥka-d tudert-is. Faṭima Zahra d yiwet n tɛeggalt n twacult n nnbi ucbiḥ, umi qqaren inselmen merra Ahlul Bayt, axxam n ccurafa. Argaz-is d Sidna Ɛli, d yiwen uɛeggal n twacult n nnbi ucbiḥ, lxalifa n nnbi ucbiḥ wis rebɛa. Arraw-is Lḥasan d Lḥusayn d igelliden di lǧennet, سيدا شباب أهل الجنة, d igelliden di lǧennet. Ɛemmi-s n lalla Faṭima d izem n Ṛebbi, izem n nnbi ucbiḥ, Ḥemza. Ma yella d mmi-s n ɛemmi-s n Faṭima, d Sidna Ǧaɛfar, mmi-s n Abu Ṭalib, win i terfed lmalaykat, win i refdent lmalaykat asmi yemmut. Asmi nnbi Muḥemmed, ṣṣlat n Ṛebbi fell-as, yuɣal d nnbi, yemma-s n lalla Faṭima, Ssayida Xadiǧa, d tamezwarut i yumnen s yis. Ihi, lalla Faṭima tella di lweqt-nni, di zzman-nni, tesɛa 5 iseggasen, amek i d-nenna di tezwara. Akka i d-tekker lalla Faṭima deg uxxam n liman, deg uxxam n nnbi ucbiḥ. Tella ur tessin lalla Faṭima acu-t ccirk, acu-t lkufr billah. Tella ur tessin ṣṣifat n diri. Tella ur tessin, ur tesɛa lexdeɛ, lekdeb, leḥsed, lbeɣḍ, lekber. Akkagi i d-tekker, axaṭer baba-s d nnbi ucbiḥ. Ma yella d yemma-s, amek i nwala, d lalla Xadiǧa. Tella lalla Faṭima Zahra tetteddu akked nnbi ucbiḥ, yettawi-tt mi yuɣal d nnbi, tella mecṭuḥet, 7, 8 iseggasen di leɛmer-is, tella tettwali, tsell ayen i d-qqaren ɣef nnbi ucbiḥ kuffar Qurayc. Tella, yeɛni, merra merra tettwali ccer i llan xeddmen-as i nnbi ucbiḥ. Kra n tikwal tettru, nnbi ucbiḥ mi tt-iwala, yenna-yas: "Ur ttru a yelli, Ṛebbi subḥanu ad inṣer baba-m." Akkagi yella yeqqar-as nnbi i tjeǧǧigt-ines, umi qqaren Faṭimatu Zahra. Asmi tmeqqer lalla Faṭima, tewweḍ ɣer zzwaǧ, nnbi ucbiḥ aṭas i tt-id-ixeḍben, qqaren-d ula d Abu Bakr, ula d Ɛumar, walakin iqqar-as nnbi ucbiḥ mazal ur d-iwwiḍ ara lmektub-is. Asmi d-yusa ɣur-s mmi-s n ɛemmi-s Sidna Ɛli ben Abi Ṭalib, yeqbel, axaṭer Sidna Ɛli d nnbi ucbiḥ i t-id-iṛebban deg uxxam-is, d mmi-s n ɛemmi-s n nnbi ucbiḥ. Akka yebna axxam Sidna Ɛli akked lalla Faṭima, axxam lsas-ines yebna ɣef ṣṣeḥ, ɣef liman s Ṛebbi ɛezza wa ǧal. U Ṛebbi subḥanu yerzeq-iten-id s dderya, yefka-yasen-d sin n warrac, snat n tullas. Ifka-yasen-d kra n dderya igerrzen maḍi, Sidna Lḥasan akked Sidna Lḥusayn. Yerna-yasen-d Zaynab akked Umm Keltum. Akkagi, ccejra n Nnbi ucbiḥ s Faṭima, dderya-ines truḥ akkenni ar wass-a s Faṭima Zahra. Ccurafa i yellan tura di temnaḍin n ddunit merra kkan-d s Ssayida Faṭima Zahra, akkagi i d-qqaren imusnawen. Tella Faṭima Zahra tettwassen s sin n yismawen, llan qqaren-as Zahra, u nnan-d imusnawen d Nnbi ucbiḥ i s-isemman Zahra. Zahra lmeɛna-ines d tajeǧǧigt, qqaren-d axaṭer tella tecbeḥ, tecbeḥ yeɛni udem-is yella cwiya uzeggaɣ deg-s, akkagi i s-isemma Nnbi ucbiḥ Zahra. Tella tesɛa isem nniḍen qqaren-as Lbatul, axaṭer d tin iɛebden aṭas Ṛebbi, d tin ittẓallan s zzyada, wagi mu qqaren Lbatul, amek i tella Lalla Meryem ɛalayha ssalam. Yenna Nnbi ucbiḥ fell-as, rebɛa tlawin di ddunit ttwakemlent, yeɛni sɛant leɛqel, sɛant laxlaq, ulac acu ur sɛant ara, rebɛa tlawin. Anta tiṭ? Yenna-d seg-sent rebɛa-yagi Faṭima. Tamezwarut Asiya. Asiya-yagi d tameṭṭut n Ferɛun i yellan tumen s Sidna Musa. Lalla Meryem d tis snat, ṣṣlat n Ṛebbi d sslam fell-as, yemma-s n Sidna Ɛisa. Tis tlata Lalla Xadiǧa, tameṭṭut n Nnbi ucbiḥ, tamezwarut i yumnen s yis. Tis rebɛa d tagi ɣef wacu d-nḥekku, Faṭima Zahra, tajeǧǧigt n Nnbi ucbiḥ. Yeqqar-as Nnbi ucbiḥ, ريحانة رسول الله صلى الله عليه وسلم. Tella Faṭima Zahra ma d-tas s axxam n Nnbi ucbiḥ. Nnbi ucbiḥ netta i yettekkren, itteldi-as-d tawwurt, ittsellim fell-as, ittḥennac-itt ar ɣur-s akka, ittaṭṭaf-itt. Akkagi yella iḥemmel-itt aṭas, aṭas. Yella Nnbi ucbiḥ ma d-yuɣal si ssfer, ma d-yuɣal ad iruḥ ad iɛeddi ad iẓẓal snat trekkiɛin di lǧameɛ-nni-ines, uqbel ad iruḥ ar wacul-ines, ittruḥu ittẓuru-d yelli-s Lalla Faṭima Zahra i yella iḥemmel aṭas. Asmi yuḍen, yehlek Nnbi ucbiḥ ussan ineggura, uqbel ad immet, truḥ ar ɣur-s, tella teḥzen, tettru, tenna: "A lmuṣiba i d-yeɣlin ɣef baba." Nnbi ucbiḥ iwala-tt, yenna-yas: "Ur ttru ara, ulac lmuṣiba si deffir tagi, yeɛni tagi d lmuṣiba akk tameqqrant ad d-yeɣlin ɣef inselmen." Asmi Nnbi ucbiḥ yemmut, uqbel ad immet, isawel-as-d i Lalla Faṭima, isɣim-itt d tama-s, yefka-yas yiwen n sser ar umeẓẓuɣ-is, tettru, yerna yenna-yas yiwen n sser, mbeɛd twala tettaḍsa. Asmi yemmut Nnbi ucbiḥ, ṣṣuḥaba bɣan akk ad ẓren acu s-yenna, ruḥen ar ɣur-s, nnan-as: "Mla-yaneɣ-d, ini-yaneɣ-d, a Lalla Faṭima, ayen tettruḍ, mbeɛd tuɣaleḍ tettaḍsaḍ?" Tenna-yasen Nnbi ucbiḥ, i tezwara yenna-yi-d: "Atan yewweḍ-d lajel-inu, yeɛni ad mmteɣ. Atan yeɛni tekfa tudert-iw di ddunit-agi." Tenna-d ttruɣ. Mbeɛd yenna-yi-d: "Atan ihemmana d kemmini d tamezwarut ay d-ileḥqen, yeɛni ur tettɛiciḍ ara aṭas s deffir-iw." Tebɣa ad tuɣal, axaṭer lmuṣiba meqqret aṭas, tebɣa ad tuɣal ar baba-s i tt-iǧǧan. Akkagi i d-nnan imusnawen, terna-d setta yegguren s deffir n Nnbi ucbiḥ, mbeɛd temmut. Mi yemmut Nnbi ucbiḥ, rran-t deg uẓekka, tella d tama-s Lalla Faṭima. Twala mi ttarran akal s ufella-s, tenna-yas yiwen uṣaḥabi ameqqran, meqqar Anas bnu Malik, tenna-yas: "Amek, ay Anas, i tzemrem i wen-tefka nnefs-nwen ad tḍeqqrem akal ɣef Nnbi ucbiḥ?" Akkagi yeɛni tebɣa ad sen-tini, amek akkagi yeɛni tzemrem ad terrem akal s ufella n lǧetta n Nnbi ucbiḥ? Ur tɛac ara aṭas Lalla Faṭima si deffir n Nnbi ucbiḥ. Temmut Lalla Faṭima Zahra, tajeǧǧigt n Nnbi ucbiḥ, setta yegguren s deffir n Nnbi ucbiḥ, issared-itt argaz-is Sidna Ɛli, d netta i yeẓẓullen fell-as, imḍel-itt di tmeqbert n ṣṣuḥaba umi qqaren Lbaqiɛ. Akkagi nekkni ad s-nedɛu, ad d-nini ad yerḍu Rebbi fell-am, a tajeǧǧigt n Nnbi ucbiḥ, a Lalla Faṭima Zahra. Akkagi ihi ma yella d kunwi ay atmaten i d-nusa ar taggara n nnuba n wass-a. Ǧǧiɣ-awen lehna d ṣṣeḥḥa, tazmert, tanemmirt, ar tufat. Wassalamu ɛalaykum wa raḥmatullahi wa barakatuh.